Есть рекорд. Результат номер 1. 10.808. Чистое время 10.432.